pasa, man? Vamos recto. Ya.
Ya. Che, que me asusté. Che, que me hizo asustar. Vamos. No creo que vaya a ningún lado eso. ¿Ah? ¿Dónde? Que puedes usar para las bicicletas, todo el camino. No sé qué significa, pero... Y estas flechas... Sí. Sí, sí, sí. Ya, sí ve, eso es lo que... Hasta aquí yo llegué la única vez que he venido. Sí. Entonces de aquí seguimos andando, pero no sé a dónde llega. Nunca he ido. Soy ignorante ahí. Pero sigue el camino, ¿no? ¿Quiere arriesgarse? ¿De dónde viene? ¿Viró, hermano? ¿Viró? ¿Nos vamos? ¿Nos vamos para allá? ¿Nos vamos despacito? Ya, yo voy adelante, ya. Esas simplemente corren más. ¿Viste el viejito que nos pasó? Iba embalado, hermano. No, no, uno que nos pasó también en bicicleta. Ya.
Está cerca. ¿Ah? Pasamos. Ay. Te cuento dónde estamos. Te cuento. Este es el puente que cruzamos una vez, el Smithfield. Ya estamos en Downtown, ahí está Downtown. Ajá. Podemos cruzar el puente, pero no vamos a hacerlo. Aquí está el Jarro Café. Ahí nomás. ¿En serio? Ya. Mira dónde llegamos sin querer. Y esto era antes parqueadero, que yo le converso a usted, que dañaron la vista para acá y construyeron estos edificios son nuevos. Glass House se llama. Ajá. Chévere. Esto es la niñado que dice, pero esto es nuevecito, no tiene ni un año. Vamos para allá. Vamos lo que más pueda, a ver si llegamos frente al submarino. Chútate, vamos. De 5 centímetros. Y era guapa. Cuando era flaquita. Era flaquita. Esa, no. No, acá, tomémonos una foto. Ya. A ver, ¿qué es ahí? ¿Qué es ahí? Nos tomamos con el Jarro Café. Voy a parquear la bicicleta.